stomach just growled. Okay. I believe we are live. Can y'all hear me? Hello, hello, hello. Welcome, welcome. Good morning, good morning. Let me just refresh this page real quick. Alrighty. Good morning, welcome, welcome. Another happy Wednesday, happy Thursday. How is everyone doing? Good morning. Ohayo gozaimasu. Welcome. Happy Pride Month. That's true. Happy Pride Month. Yeah, happy Pride Month. June is Pride Month. Yeah. 日本の人はね、知らないかもしれないので説明すると、I think a lot of Japanese people don't know what Pride Month is, so I'll explain real quick. 毎年6月は海外では Pride Month って言って、Pride は LGBTQIA を、お祝いする月なんですよ。だから6月いっぱいはよく虹とか虹の旗の絵文字とか見たり、あと Pride Month っていうの見たりしたらね、そういうお祝いとか、そういうお祝いというか、なんかこうもっとPride についてみんな知ってもらおうっていう感じの月かな。なので Happy Pride Month って言います。 Yes, so Happy Pride Month. Good morning, good morning. Ohanopi, welcome. I was just quickly explaining about what Pride Month is because we had someone mentioning it in the chat. Ohanapi. Oh, I see some people on Twitch. Welcome, welcome. Twitch の方もOhanopi です。Welcome, welcome. My stomach's not doing very well today. So maybe you might hear it growling or squirming a little bit. But I'm okay. It's only gonna be 1 hour. I'm proud to be a Nopi subscriber. Yay! I'm glad you are proud to be a Nopi subscriber. Yay! Yes, yes. Yeah. The rainbow emoji or the rainbow flag is for pride. Yes. So 虹の絵文字とか虹の旗がプライドを象徴する絵文字だから、普通に虹の絵文字も使われたりしますね。Hello, Nopi. Sorry to hear that. It's okay. I think I just need to, I just need to rest my stomach a little bit, so it's okay. Nopi needs tummy rubs. I'm rubbing my tummy. It's okay. Usually only lasts for like a couple of hours usually, so I'm okay. Well, I hope everyone's having a good day so far. I hope your tummy's not hurting. I hope your tummy is in good health. I know the flu and like COVID or just sickness is going around even more recently, so please do be careful, everyone. なんかね、さらに風邪とかコロナだったり、普通の風邪だったりインフルとかは余計回ってるみたいなので、皆さん気をつけてくださいね。Yes。朝活初めてくれた。Oh, welcome. Glad to see you here. この朝活リスニングはね、英語メインですので、一緒に英語力をアップしましょう。もしね、日本語の字幕が必要ですよって方は、ツイッチの方に移動してください。I forgot to sleep? Oh no! You haven't slept?
That's not good. I hope you can get some rest today. I hope you don't have anything important to do. Because doing something without any sleep is not the best idea. I can never do that. I need like a good sleep to be able to move to function my brain. Okay, well, I think it's been like 5 minutes or so. Maybe let's wait one more minute. あと1分ぐらい待とうか。始める前に。じゃあ今日のお話の簡単に説明しましょうか。Let's just quickly explain what we're gonna be reading today. I envy short sleepers. Me too. Me too. I wish I can recover with just a couple hours of sleep. But oh well. Oh well. Okay, well, let's talk about what we're reading today. So today, we are going to a state that is famous for casinos and gambling. I think that should give you guys a big enough of a hint. Where are we going? Gambling and casino? What state is that? アメリカでギャンブルといえば何州でしょう? What state is that? Nevada, baby! Yes! Nevada, baby! Yeah! Las Vegas, baby! Ohanabi, welcome! Good morning! Good morning! So today, we are going to Nevada. Nevada is towards the west coast. It's right next to California. So it's a very popular tourist spot for adults, right? As you all probably know. Good morning! Yes. So ネバダ州に今日は行きます。ネバダ州はアメリカの西の方にありますね。カリフォルニア州の隣にある州ですね。Is there anything besides casino in Nevada? How rude! Yeah, Nevada actually has a very has a national park. We're actually going to talk about that a little bit too. So Nevada has a lot of deserts and it has a national park too. So let's get into the story and see what else is there other than casinos. Good morning, good morning. じゃあね、ネバダ州にはね、カジノ以外に何があるのか、ちょっとね、今日のお話で読んでいきましょう。They have sand. Yes, they have sand. Yes, they have sand. And they have other stuff. じゃあ始めましょうか。Alright. じゃあね、日本語の字幕だったり読んでるね、英語の文が必要な方、ツイッチの方移動してくださいね。Alright, じゃあ読みましょう。読みます。I'm gonna read, okay? Alright. Nopi, the young witch with a love for adventure, landed beside you in Nevada. Her green cloak fluttered, and her eyes sparkled with excitement. Ready for some magical sightseeing? She asked with a smile. You nodded, eager for the journey ahead. First stop, a local diner famous for its Basque chorizo and pecan punch. Nopi's eyes lit up as she tasted the spicy sausage. This is better than my potions, she exclaimed, drinking the pecan punch. You laughed as she tried to lift her food with a fork using magic, causing a small mess. Maybe I should stick to my wand, she chuckled. Next, the Las Vegas Strip. Nopi's jaw dropped at the bright lights. It's like a wizard's
Oh, I'm sorry, one more time. もう一回読み直します、4の文。It's like a wizard's fireworks show, she marveled, pulling you into a big casino. Time for a little magic, she said, looking at a slot machine. With a flick of her wand, the reels spun and landed on the jackpot. Coins poured out, and Nopi danced around in joy. Who needs spells when you have luck like this? She laughed, sharing the coins with you. Her funny dance made people smile. Your next adventure was Fremont Street. Nopi was amazed by the bright lights and tried to match the rhythm with her own light spells, accidentally turning a nearby tree into a disco ball. Oops, she giggled. The crowd loved it, cheering for more witchy magic. As the sun set, Nopi suggested visiting Red Rock Canyon. Time to see some real nature magic, she said. The red rocks were beautiful. Nopi tried to call a friendly owl for a photo, but got a grumpy raven instead. Well, close enough, she shrugged. To end the night, you went back to the strip. Nopi wanted a selfie with the Eiffel Tower replica. Her broomstick got into most of the photos, and she laughed a lot at her own antics. As the night ended, Nopi hugged you tightly. Thanks for being my magical partner today, she said, smiling warmly. She got on her broomstick, ready to fly back into the night sky. Nevada is enchanting, especially with a friend like you. With a final wave, Nopi disappeared into the starry sky, leaving you with a heart full of laughter and memories that sparkled like the neon lights of Las Vegas. The end. Wait, don't make me laugh. 笑わせないで。Friend zone. ちょっと笑っちゃったよ、コメントね。フレンドゾーンとはですね、日本語で言うと friend は友達、zone は、まあ、日本語で言うなんとかゾーンとかあるじゃん。friend zone くっつけると友達判定されたっていう意味なんですよ。だから友達判定されちゃったってコメント笑っちゃったよまあね、アメリカはね、ハグをお友達でもしますからね。Yes. But anyways, is that another type of calzone? Alright, are we gonna start doing some weird jokes now? Okay, well anyways, how did you guys enjoy the story? We wanted to go to, you know, a lot of places in Vegas, so we didn't do too much gambling, but we did a little bit. どうでしたか？聞き取れましたか？ I see some of you were able to pick up some of the words though, which is great. ちょっとね、聞き取れたところがあったみたいだからいいですね。ハグされたとか、どこ聞き取れた人いるみたいで。Very good. うん。
最初の方に飲み物飲んでた。最初の方。Let's see. Were we drinking? Yes. Very good. Yes. We were drinking pecan punch. Pecan punch っていうジュースみたいなの飲んでましたね。I actually don't know what pecan punch is. So punch is like a type of juice. ジュースなんだけど、pecan punch is a cocktail. カクテルか。多分ラスベガスで人気なカクテルだと思うんだけど、どんな名前だね。Very good. But yes, we were drinking a drink. Very good. Unusual story today. ブラックキャニオン行ってた気がする。Not black. We said we went to Red Rock Canyon. Red Rock Canyon. これは This is actually a national park. Red Rock Canyon is a national park. What's national park in Japanese? 国立公園です。Red Rock Canyon is or no, yes, it's a national conservation area. So it's a national park. Yes. So we went there. そこ行きましたね。花火出てきた。Very good. Yes, we had fireworks at どこでだっけな Where did we see fireworks? We saw fireworks at 最初の方かな Oh yes, we saw fireworks at the Las Vegas Strip. ラスベガスストリップでfireworks 花火見ましたね。Las Vegas Strip is like probably the most famous area for Vegas. 多分ラスベガスで言うと一番有名なエリアが the Las Vegas Strip. チョリーゾ食べてた。Yeah, we had Basque chorizo. Yes, Basque chorizo っていうソーセージも食べましたね。Very good, very good. 今日全然聞き取れなかった？多分頭が働いてない。全然大丈夫ですよ。You could just re-listen to it later too. また後でね、時間ある時に聞き直してみてください。You went to the flea market. Did we go to the flea market? Flea market 行ったっけ？Let me see. Do we actually go to a flea market? 行ったっけ？I don't think we went to a flea market. Flea market は今回行ってないかな。今日は買い物はしてないですね。We didn't do any shopping this time. No shopping. 違う言葉と似てる言葉があったかな。どれだろうな。でも今回は買い物してないですね。寝起きすぐすぎって音。Everyone wake up! Wake up! Wake up! Get your brains working! 起きて脳みそを動かして最終日満天の星空の中帰ってた Very good! Yes, we did that! Yes, we did that! Yes! 満天の星空の中をのぴがほうきに乗って帰った Very good! ファイヤーショーって花火かな。ファイヤーショーじゃなくて Fireworks ですね。Fireworks Firework が花火です。英語で言う Firework We won a lot of money. Yes, yes. I did the slot machine and I won us a lot of money. I hit the jackpot. そう、スロットマシンでね、ジャックポットを引いてたくさんお金稼ぎましたね。Yes, we won a lot of money. Yes, yes. So, then let's look at the 3 words for today then. 流れ的に言うと let's just go over like everything in order then. 何をしたか順番でね、見ましょうか。So first we had food. We went to a diner and had the Basque chorizo and the punch, the pecan punch. 最初にローカルのダイナーに行ってBasque chorizo とピーコンパンチを飲みました。食べて飲みました。And then we went to the Las Vegas Strip and saw the fireworks show. Las Vegas Strip に行って花火ショーを見て and then we went into a casino
and I hit the jackpot そしたらカジノに行ってジャックポットを引いて and then we went to Fremont Street we went to Fremont Street フリーモントストリートっていうエリアに行って there were bright lights and music and that's where I turned a tree into a disco ball そういろんなライトとか音楽があったりするとこでそこで間違えて木をディスコボールに魔法で変えちゃったっていうシーンがありましたね and then we went to the Red Rock Canyon レッドロックキャニオンに行きましたね and then we went back to the strip and I was trying to take pictures, right? またその後にラスベガスストリップに戻って写真撮ろうとしてて and then we ended the night そして終わって帰ったって感じですね Okay 流れはそんな感じです So let's go over the three words before we read the Japanese translation じゃあ今日の3つの言葉をまず復習してから親子の方に行きましょうね1つ目fluttered fluttered じゃあこの文章読んでみますHer green cloak fluttered and her eyes sparkled with excitement So her green cloak fluttered この文章で意味当てられる人いるかなHer green cloak fluttered. So cloak is cloak はマントとかのことですね。So my green cloak のっぴの緑色のマントが fluttered どういう意味でしょうわかるかな fluttered So fluttered は flutter の過去形ですね ed がついてるので flutter緑の衣服がはためいた Very good, yeah Yes So fluttered means はためくとかひらひら震えるとかひらひら舞うとかなびくでもいいかもねニュアンス的には Yes Very good So I mistook Fremont for flea market I see the F It's okay Yes, cloak. Clock. No. 時計は clock です。This is cloak. Cloak and clock is different. 発音違います。So cloak is C-L-O-A-K but 時計は clock. これ結構発音違います。Cloak and clock. これ結構発音が違うので聞き取りやすいと思います。でもちょっと違いますね。Yes. So のっぴの緑のマントが風でねひらひらしたの fluttered ですね何か旗がねひらひらしてるでもいいし例えばよく we often use fluttered for like her eyelashes fluttered in like books 本とか小説とかってよくまつげがなんか fluttered とかって言ったりするんだよねまつげが fluttered の時のニュアンスはなんだろうこう恋ラブストーリーの時とかによく使われますねなんかこう目をパチパチパチしてる時にまつげがひらひらひらみたいな感じでっていう時の説明とかにも使ったりしますでも何か布系のものがひらひらした時とかに言ったりしますね So please try using it if you can ぜひね覚えて使ってみてください Alright next word is marveled This is a word that you guys probably have heard before Marveled リボンとかでもいいですよ、Yes that works So marveled これはねみんなが絶対聞いたことある言葉の過去形です So I'm gonna read the sentence 文章を読むので聞いててください、
It's like a wizard's fireworks show, she marveled, pulling you into a big casino. So marveled. So it's like a wizard's fireworks show. 魔法使いのファイヤー、花火ショーみたいって言ってノピが言って She marveled。 ノピがこの花火ショーを見て I marveled. So what do you think it means? どういう意味でしょう？マーベルヒーローズ。Yes, very good. Yeah, マーベルのヒーローの Marvel。そこからと同じ言葉ですね。I actually didn't realize until I was making this. I was like, wait, Marvel as in like the cartoon, like the comics? Oh wait, that's the word? I didn't realize until now. のびもね、これを準備してるまで、あ、マーベルってそれからかって初めて気がつきました。マーブルチョコとしか出てこないけどスペルからしたらそうだね。日本語だったら同じような感じだけど英語だと違いますね。マーブルチョコだったらマーボー B ですね。これ今回は V です。マーボーです。マーボー。Yes。ときめいた。あ、very good. Yeah. So marveled は marvel の過去形で脅威とか不思議とか驚くべきとか Yes. Actually, my first time seeing it as a verb. Really? Oh, I feel like you would see it in books. Yeah, but you wouldn't say it in your everyday conversation, right? Yeah. ネイティブの英語喋る人でもね、日常会話ではあんまり使わないかもしれないですね。結構本とか字で書いたりはします。でも喋ってる言葉の時にはそこまで使わない言葉かもしれないですね。でもみんな Marvel そのねコミックの Marvel はね絶対知ってるので覚えやすいかなと思ったのでピックアップしました。タバコの丸ボロ違うよ。丸ボロは英語であれなんて書くの？丸ボロ Marlboro or something? Yeah, Marlboro 全然発音違う英語にしたら。I don't even know if I'm saying that right. あ、マルボロってアメリカのブランドなんだ。知らなかった。Marlboro? I think that's how you say it in English. I don't know. I've never heard of it. わかんない。英語でのちゃんとした発音わかんないや。のびちょっとタバコ吸う知り合いいないからわかんないけど。でもマーベルの映画とかのマーベルの Marvel は Marvel この不思議とか驚くとかっていう言葉から来てます。Yes. そう動詞ですね。Marvel は。なのでぜひね特にマーベル好きな人は覚えてみてください。Good morning, good morning, welcome, welcome. We're doing our last word for today. 今日のね3つ目の言葉今からやります。最後。今までの他のやつにも出てきたかな Maybe this word was used in our past stories too. Today's word, enchanting. Enchanting. So I'm gonna read the sentence. じゃあ文章読みますね。Nevada is enchanting, especially with a friend like you. So enchanting. これはのぴがみんなに言ってる言葉ですね。So Nevada is enchanting, especially with a friend like you. ネバダは enchanting あなたがいるとより enchanting な場所ですね。その文章からどういう意味でしょう？のぴ先生は非喫煙者とそうですね。のぴはタバコはちょっと吸ったことないです。匂いがちょっと苦手ですね。魔法をかける。お Very good! I think that's very close. Yes! すごく近い。Enchanting は魅惑的なとかうっとりさせるとかっていう意味なので今回は魔法使いのぴは魔法使いなのでなおさらそういう魔法っていうニュアンスが含まれますね。Very good. So, Nevada is enchanting. ネバダはとっても魅惑的な魔法的魅惑的なみたいな感じの意味合いが含まれてますね今回は。でもよく魔法系のお話とかに enchanting とかっていう言葉よく使われると思います。
なので、like, so so I think in future stories, this word might show up a lot too. これからのね、お話にもこの言葉結構意外と出てくると思うので、覚えてください。Enchanting. Okay. So today's words were fluttered, marveled, and enchanting. 今日は fluttered, marveled と enchanting をピックアップしてみました。この中だと marveled が一番覚えやすそうだよね。マーベルね。マーベルそんなに興味ない人でもマーベルって聞いたことあるぐらい多分日本でも有名なシリーズだと思うので、ぜひね使ってみてください。Alright. Let's read the Japanese translation real quick then. じゃあ和訳をね軽く読みましょう。みんなが聞き取れてなかったところとかを補足するために読みます。Alright, we're gonna read the Japanese translation. I actually didn't have time to go over this last night, so it might be really bad. ちょっとね、昨日準備してる時に日本語和訳全部確認する時間なかったからちょっとひどいかもしれないけど Let's try reading. Okay. Oops. Okay. The 2:30 timer. We're good. タイマーになっちゃった。ごめんね。Okay. Alright. じゃあ和訳読みます。ノピは冒険が大好きな若い魔女でネバダにあなたの隣に着陸しました。彼女の緑のマントがひらひらと舞い、これが fluttered ですね。目が興奮で輝いています。魔法の観光に行く準備はできていると彼女は笑顔で尋ねました。あなたはうなずき前途に興奮していました。こっから変ですね。意味はなんとなく伝わるでしょう。はい。最初の停車地はバスクチョリゾとピコンパンチで有名な地元のダイナーでした。ノピは辛いソーセージを味わって目を輝かせました。リアルだったらノピ辛いもの苦手なので輝かせないと思いますが、In real life, I'm not very good at spicy stuff, so I probably wouldn't say this, but これは私のポーションよりも美味しいわよりもいいわと彼女は叫び、ピコンパンチを飲みました。彼女が、フォークで魔法を使って食べ物を持ち上げようとして小さな混乱を招いた時、あなたは笑いました。今日ひどいな。翻訳どうしちゃったチャット GPT。私は魔法杖。私はちょっとこれ今直すわ。私は杖の方が向いてるかもねと彼女は笑いました。ここは魔法でフォークを使って食べようとしたんだけど魔法が失敗しちゃったからフォーク二重にね、杖でフォークを動かすんじゃなくてもう杖で普通にご飯を持ってって食べた方がいいわねみたいなことを言ってるってことですね。次にラスベガスストリップに行きました。ノピの顎顎これ漢字顎なんで顎があるんだ Wait, why are we talking about my chin? 待って、顎jaw dropped か。We jaw dropped at the bright lights そこだからか。ここはラスベガスストリップの光でびっくりして口がバーって開いちゃったから顎が下がったみたいなってことですね。Good morning, good morning. 美味しそうな朝ごはん。すごいヘルシーですね。顎が明るい光に落ちました。ここマジで意味がわかんないからちょっと直します後で。顎が口が開いちゃって顎が下がってるっていう表現を英語ではアングリしちゃったみたいな表現で jaw dropped。jaw は、顎で drop が落ちるとか。なので顎が落ちるっていう表現をするんですね。Alright、そこの翻訳がめちゃくちゃです。次、まるで魔法使いの花火ショーみたいと彼女は驚き、大きなカジノにあなたを引っ張り込んだ。ここの驚きが、marveled ですね。さっきやった marveled。はい。次、
ちょっとした魔法の時間よと彼女は言い、スロットマシンを見ました。彼女は杖を振るとリールが回転しジャックポットに着陸しました。コインが出てきてノピは喜びで踊り回りました。こんなに運が良ければ呪文なんて必要ないわねと彼女は笑ってコインをあなたと共有しました。ここは魔法を使って不正をしたってことですね。It's okay. That's the perks of being able to use magic, right? 彼女の面白いダンスは人々を笑顔にさせました。次の冒険はフリーモントストリートへ。ノピは明るい光に驚き、彼女自身の光の呪文でリズムに合わせようとしましたが、近くの木をディスコボールに変えてしまいました。おっとと彼女は笑いました。群衆、周りだね。周りはそれを見て喜び、魔法使いの魔法をもっと求めて歓声を上げました。太陽が沈むとノピはレッドロックキャニオンへの訪問を提案しました。これが国立公園ですね。本物の自然の魔法を見る時間よと彼女は言いました。赤い岩は美しかったです。ノピは有効的なフクロウを写真に呼び出そうとしましたが、不機嫌なカラスを手に入れました。これはなんかフクロウと一緒に写真撮りたかったからフクロウを呼ぼうとしたらなんか不愛想なカラスが来ちゃったってことですね。それでも十分だわと彼女は肩をすくめました。それでいいやみたいなことだったねってことね。夜を終えるためにあなたはストリップに戻りました。ノピはエッフェル塔のレプリカとの自撮りをしたがりました。彼女のほうきかな、これほうきがほとんどの写真に入っていて、彼女自身のいたずらにたくさん笑いました。これはなんか写真撮ろうとしてんのに、ほうきばっかり写っててなんかポンなとこってことですね。夜が終わるとノピはあなたをしっかりと抱きしめました。これ普通にハグしたってことですね。そんななんか恋が始まるとかじゃなくて、よくアメリカ人がバイバイハグのことですね。日本語になるとすっげえビッグディオに聞こえるね。大げさに聞こえる。今日は私の魔法のパートナーでいてくれてありがとうと彼女は温かく微笑んで言いました。彼女はほうきに乗り夜空に飛んでいく準備ができていました。ネバダは、あなたのような友達がいると特に魅惑的よ。さっきのエンチャンティングですね。で最後の挨拶とともにノピは星空に消えていき、あなたを笑い声と輝く思い出で残しました。うわひどい、今日ひどい。何が起きた今日。マジでチャット GPT 不調すぎるだろ。Good morning! Welcome! Have you sung Viva Las Vegas yet? I don't know that song! There's a song like that? 知らない。そんな曲があるんだ。Good morning, welcome! Good morning, welcome! We just finished reading the Japanese translation. 今ちょうど日本語の和訳を読み終わりました。ツッコミどころ満載の和訳ですが、ニュアンスは伝わったでしょう。はい。So, any questions? 何か質問があれば、今、チャットにコメント欄に書いてくれればお答えします。But yes, anyways, this is our very family-friendly trip to Las Vegas. Yes. これはね、ラスベガス、すごくね、家族向けのラスベガスへの旅行でしたね。Yeah, when people say like they're going to Las Vegas, they're doing a lot of more other stuff. ラスベガス行く大人はね、もっとすごい激しいことをいっぱいしてますので、今回はすごく家族で行っても全然問題ない。Oh wait, actually, so some of these places I've been to. のぴね、家族とちっちゃい頃にラスベガス行ったことあるんだよ。で、行ったことあるところあるんだよ。So I've been to Fremont Street.Fremont Street 行ったことあるんだよ。Fremont Street, maybe if you've seen like videos of Las Vegas, you've seen it before. ラスベガスのね、動画とか見たことある人は見たことあるかもしれないけど、It's like a building with
a really high ceiling, and the ceiling is like a projector, and it has like colorful clouds, and like the ceiling is moving. なんか建物の中ですごい天井が高くて、天井がなんかプロジェクターみたいになってて、なんかプロジェクターで天井になんかいろんなものが映し出されてるような建物。It's very famous, I think. So that's the Fremont Street. そこが Fremont Street. And I've been there before. で、のびはちっちゃい頃行ったはず。Oh, it's Elvis Presley's song? I only know like that really famous love song. Oh, looked it up. Looks cool. Yeah. I think that's like one of the top 3 or 4 places to go, I think. Hanabiは fireworks, yes. Fire flower とは言いません。Nope. それはもう日本と英語の違いなので、英語だと fireworks ですね。Fireworks. Yes. And then where else? I think I've been to the Las Vegas Strip. I feel like everyone who goes to Las Vegas would go there. Because that's like the Las Vegas experience. あとラスベガスストリップも行ったことあるはず。ラスベガス行くのにラスベガスストリップ行かないとかありえないぐらい、もうラスベガスをといえばラスベガスのそのラスベガスの雰囲気を味わいたいのであればラスベガスストリップだと思うので、全然 like even if you don't go gambling, there's other stuff to see and do. I think there's like it's kind of like a carnival almost, I think. So there's like things to do for kids and families too. 別にカジノとかギャンブルだけとかじゃないから、全然そのカーニバルみたいな子供でも楽しめるようなアクティビティも全然あるので、多分ラスベガス行くならみんな行くと思う。Why is it called strip? I don't know. Oh, because doesn't strip also mean like street? I think. Let me check. Doesn't strip also mean like a street? Yeah, like a maybe? Wait, hold on. Like an area or something? Like a strip? Don't people say that? I feel like we do. It's not used as often, but I feel like some people do. I feel like I've heard it before. Like not like a street, but like a little area, maybe more like. 子供も中まで入れるところあるはず、全然。カジノとかは多分本当にそこのエリアだけみたいな。ちゃんとそこはしてるはずです。Yeah, should be fine. Kids can enjoy Las Vegas too, like family. 花火イコール火のお仕事。まあ、日本語に直訳したらそうだね。でも it's one word。一つの言葉だから、スペースがないから firework is one word. Firework is one word. スペースないので、そこはスペルするとき気をつけてください。For a moment I heard strip instead of street and it got scary. Well, it is called the Las Vegas Strip.言わんのか、ボカロに Fire Flower ってあるのでてっきり、ああ、そんな曲があるんだね。そうだね。花火は Firework ですね。We do not say Fire Flower. Fire Flower とは言いません。聞いたことないです。Yeah. Oh, really? Oh, it's a US only thing. Oh. Like, I feel like it's an older way to say like area or like a little street or like kind of like a sketchy area too is my image when I hear someone using the strip. And it's also old. Like no one says it anymore. In like older movies. Yes. But yeah.
でものぴもちっちゃい頃家族となんでラスベガスにしたんだろう、わかんないや。お父さんお母さんもギャンブルしたんかな、知らないけど、のぴが I was like in elementary school or something, middle school or elementary school. So I was really young, so I don't have a lot of memories. のびが本当にね、小学校か中学校ぐらいの時だからそこまで記憶ないんだけど。But yeah, I'm pretty sure we went to Fremont Street and the Strip. But I don't remember what exactly we did. あんまりなんかこれっていうことをした記憶があんまりないんだよね。I don't remember. But yeah.I just remember that my brother, he was also really small. We were just walking, and then like some random person who won a big monkey stuffed animal with like long arms just like came up to us and they were like, "Here, I won this. I don't want it, so I'm gonna give it to you." And he gave it to my brother, and I just remembered that.唯一覚えてるのが、なんか知らない人がなんかどっかのゲームの景品でなんか腕が長い結構大きめな猿のお人形さんをなんかいらないからなんか勝ったけどいらないからあげるっつって弟に渡してきたっていう記憶しかない。That's all I remember. Yeah. Is Nopi Mama watching? We need an explanation. No, she's not watching. At least I don't see her. But yeah. But yes, I think Las Vegas is a very popular place for young adults, especially to go out and have fun. Because, you know, it has a lot of exciting things to do. でもラスベガスはね、結構若めの大人が遊びに行くところで人気ですね。いろんな若い人が楽しむようなことがいっぱいあるので。Yes. But yeah. Yeah, that's all. I don't have anything else to talk about Nevada. Oh no, actually, Nevada has a really cool place where there's like an area in the desert where there's a lot of colorful rocks. Like someone painted them. But it's like a popular place to go to as well. But I didn't have space to include it. But that's another really cool place I want to try visiting in the future. 他にもね、なんか砂漠の中でなんか誰かが手でねペンキでいろんなカラフルなペンキで塗った岩をこう重ねてる場所があって、結構日本の有名人とかもネバダ行くとなんか行ってるイメージなんだけどっていうなんか人気な場所とかもあったり、そういうところいつか行ってみたいですね、のぴもね。Yeah. Nevada is also a good place to find UFOs. That's true. Area 50 something? そうだ。宇宙人が来るって言われてるとこもあるんだ。ネバダ。It's Area 51 or something, right? Area 51かなんかみたいな。That's in Nevada, I think. Yeah, Area 51. Area 51 is in the US.Or not the US, of course, we're talking about the US. Is in Nevada. Yeah. それ有名かもしれない、日本の人でも。Yeah. なんか、it's an Air Force base, but it's very well known as like an alien place or something. なんか、エイリアンが来るみたいなっていう風に言われてる。本当はアメリカのエアフォースのエアフォースだと何？空上自衛隊みたいなかな。But yes, that's also pretty famous, I think. それも結構そういうのが好きな人にとっては有名なスポットなのかなと思います。Yeah. Time to Naruto run to Area 51. Yeah, Nevada has a lot of deserts and it's kind of all the states are big, but it's very open, so I guess it's like a good place for
aliens to come land or something. I don't know anything about aliens. But anyways そういう場所もあるってことですね。ネバダは本当砂漠とかがたくさんあって結構スペースが大きいいろいろな砂漠で何もないエリアが結構あるからそういう感じの場所もあったりまあなんか砂漠広いからなんかエリアンがね、来やすいのかよくわかんないけどOh, Area 51 is an alien hangout spot? Really? そうなの Yes, but yeah, hope this story wanted to make you come or go to Nevada. Hey, Atope, welcome. Alright, so if we don't have any more questions, then why don't we go into roll call and end for today? じゃあ今日もうね、質問がなければ、お名前呼びして終わりたいかなと思います。Let's see, what should we make the word for today? 今日は何を挨拶代わりにしようか。Should we do like, what should we do? Like Vegas, baby, or Vegas. What do people say when they go to like Vegas? Oh no, I'm late. It's okay. It's okay. Thanks for coming. 何がいいかな今日のキーワード。Any suggestions? 何がいいかなハグネバダの話なのに一番最後に来たそれwhat we do in Vegas, stay in Vegas. Oh yeah, that's what people say. Yeah, that's true. Don't people say that for like any place though? Oh, let's do jackpot. じゃあジャックポットでねみんなもね人生のジャックポットを当ててくださいなんかうまく終わらせた Yes, so let's say jackpot so you guys can all hit the jackpot in life and I hope you guys can hit the jackpot this week as well So みんなねジャックポットってねコメントに打ってくれれば名前呼びしたいと思いますAlright, Alexander, thank you for coming! Jackpot. 水まんじゅう怖いさん、ありがとう来てくれて Welcome, thank you for coming! Also, 水まんじゅう怖いさん、Twitch の方のね、ギフトとビッツたくさんありがとうございます。この前ね、お騒がせしました。シューズ、welcome! イテザ、thank you for coming! しげとき、welcome! たくチャンネル、welcome! Haru, thank you for coming. 明日のさく thank you. Jackpot. 一恵 welcome. たぬきのしっぽ welcome. 立花悲願 welcome. Jackpot. しのみ jackpot. イェーイ。やえさまジャックポット。やえさまもねギフトとかビッツありがとうございました。関さんいいねスタンプありがとうございます。Thank you, Seki. Thank you for the gift and bits as well, Seki-sama. Thank you. And Zekin over on Twitch. I think we also had Watagashi Ringo sanもね、学校行っちゃったけど Thank you for coming. Yes. And Pedro, jackpot, yay! Jackpot. Yes. I wanna try gambling in real life, but I'm oh shit, fuck. Damn it! Fuck. Okay. 間違えて自分のことミュートしてたわ。I forgot I left my jump scare alerts on from last stream. Sorry guys.
And I muted myself instead, thinking that I muted the alerts. アラートミュートしたつもりが自分のマイクミュートしてた。Sorry guys, I hope it didn't hurt your ears too much. That was a real jump scare. Yes, that was a real jump scare. All right. But anyways, did I miss anyone? お名前呼びできてない方いないかな。もしお名前呼んでないよって人いたらジャックポットってねコメントで打ってくれればお名前呼びさせてもらいます。Okay. Well, while I wait to see tomorrow, same time, same 時間ね明日。So same time tomorrow, and we're gonna do some cooking tomorrow. I'm still thinking of what to make, but we'll do a cooking story tomorrow. 明日も同じ時間で明日は何にするか決めてないけど明日はお料理お話にしますので I'll see you guys there, okay? Oh, Tarushiba, oh jackpot! Tarushiba, thank you for coming. I hope you guys all hit the jackpot this week. Hope you guys have something lucky going on. I'll see you guys same time tomorrow. And then I have another stream this week. Oh, and then I'm collabing with Nico-chan. I'm having a Minecraft collab with Nico-chan the day after. And then another stream the day after, I think. I don't know what I'm doing, but yes. So, I will see you guys tomorrow and the rest of the week, hopefully. 明日も明後日も配信もその次も配信ありますので皆さん遊びにぜひ来てください。Alright, so stay safe, thank you. You too. I do not have a Discord server unfortunately, but I have Twitter or X as you call it, or as people call it, but I still call it Twitter. If you would like to follow me on Twitter, I post my schedules there. I also stream on YouTube, and my schedules are up on YouTube as well, so you can find me there as well. But yeah, all right. Let's see if there's. Oh, Tekebun ne. Okay. Yes, hold on. I need to see if there's anyone I can raid. 1 second. Let's see. People really call it X. I think people in Japan are starting to call it X. I think it's lame. And I hate it. But because of them, I'm like starting to call it X, but I will call it Twitter forever until no one knows what Twitter is. So it's okay. Anyways. Some older people, I know, I hate it. It's so cringe. Yeah, I hate it. Let's see. There's no one I can raid. レイドできる知り合いがいない。どうしよう。There's no one I can raid. Let's see. Let me double check. Let's see. Yeah, I don't know this person. They don't know me. Maybe someone starting soon? Oh, is there someone starting soon? Let's see. Upcoming. I can't. 誰か始まりそう？配信友達で。Is there someone who's about to start? I'm only seeing. Nah, they're like a couple hours out too. Yuka's starting soon? Really? Where is she? Is she late? Oh no, she's not late. We're still 2 minutes before, huh? But I can't find her stream. どこだ? Here, I'll search. これで search したら出てくる? あった。So she's starting in a little bit. あと2分ぐらいで姉子が始まるのか。時間通りに始まれば。Okay, well, let's go raid her then. We'll go raid Yuka-chan. Yuka-chan レイドするか。Okay, alright.
So we will rate her, so please go say hello to her. ニカちゃんにね、おはよう言ってあげてください。Alright, as always, thank you very much for watching. Don't forget to like and subscribe if you haven't already. まだね、チャンネル登録とかグッドボタンを押してない方はぜひしてってください。Alright, I will see you guys tomorrow, same time. 同じ時間明日お会いしましょう。Have a magical rest of your day and I'll see you tomorrow. おつのびでした。